Trata e cambionan den e ley di kiesverordening, e ley bo por bisa di eleccion. Dos cambio nos ta propone na Parlamento. Uno tin di haber cu proteccion di privacidad di tur ciudadano. Den e ley bieu, manera cu ta awor akinan, partidonan politico por haya full e kiesregister. Den e kiesregister ta para tur informacion bo por bisa di tur ciudadano, dia nan a nace, unda nan a nace, unda nan ta biba, ken mas ta biba na e adres ey, etcetera, etcetera. A base di tratadonan internashonal, desaroyo internashonal, nos no por sigui duna informashon ei, i p'esei awe den lei nos tin ku ankra ku no por sigui duna tur e informashonnan ei. E di dos kambio tin di aber ku entregamentu di listanan di kandidato digital i kiko tur ta e kondishonnan ku mester kumpli kuné. E lei pa kambia nos kiesverordening a pasa parlamento awe ku diesinko voto na fabor i kuatro en kontra. Dos persona cu no tabata tey awe ta señor Benny Zievinger y señora Marisol Tromp. Mi ta gradici Parlamento p'e sosten cu esaki nos ley di kiesverordening, pues nos ordenansa pa cu eleccion ta bira mas moderno, nos por proteha e privacidad di e ciudadanonan di pais Aruba, ya no mas ta bay comparti informacion kico ta e adres, unda ba nace, ki dia ba nace. E unico informacion cu e partidonan politico ta haya ta e nomber, e fam i e number den registro di e districto caminda bo tin cu vota, pa asina checkernan tambe por haci nan trabou i pa nos eleccionnan por bay transparente cu tur control manera nos ta custuma, pero mes momento protegiendo e privacidad di cada ciudadano. I tambe, awor aki nan ke cambio di ley aki ta posibel ancra den ley pa entrega e lista politico digital tambe. Ke men e dia di entregamento di lista e partido por scoge si e ta haciele akinana na censo fisicamente, manera nos ta custuma, of si e ta bisa no mi ta mandele digital via di email, e ora dentro di 24 ora e tin cu e partido tin cu cumpli si cu entrega tur e documentonan necesario, pero esey tambe ta un posibilidad. Pues e escogencia ta keda pa cada partido politico den presencia na censo of of un otro caminda cu Electoral Raad apunta of bo ta haciele via di email. Ke mester aki ta e cambionan y mi ta aprecia cu Parlamento a aproba nan. Durante e tratamento tanto Accion 21 como avp a bin cu un serie di amienda cu nan tabata kier a trece dilanti. Mi a purba splica cu e amiendanan aki nan ta ingrijpend, ke men nan ta cambionan grandi y pa esey bo tin cu cana e procedura di busca conseho na Raad van Advies, den caso cu e Electorale Raad of Censo etc. Y nan no a haci esey den tur caso. Pues mi a recomenda nan pa nan cuminsa cu un ley di iniciativa, pasobra esey ta e e derecho constitucional di un parlamentario, traha bo propio ley di iniciativa, mescos cu nan a haci esun di matrimonio di mesun sexo. Si esaki realmente ta importante pa nan, hinkele den e proceso adecua, manera ley ta stipula, di un ley di iniciativa, laga e cana su caminda, e ta bay Raad van Advies, e ta bin bek, parlamentarionan por delibera, debati riba dje, anto e ora e por wordo poni den un ley si parlamento sostene tambe. Lamentablemente e partidonan di oposicion a keda a obheciona esaki, nan ta kier pa e amiendanan ta parti di e ley, pero Parlamento den su mayoria a rechasa esaki y mi ta kere esey ta e manera mas responsabel pa cada un bay traha cu su trabou. Gobierno a traha riba e ley aki, nos a cana nos caminda cu tur conseho y lo bin Parlamento awor pa delibera, no pega leynan manera e appendix na dje cu eigenlijk no ta den e relacion directo cu e ley cu a wordo prepara. Hasi bo trabou, bin ku lei di inisiativa, laga e kana su kaminda i Parlamento ta deliberá riba dje. Na fin di dia, nos ta hopi kontento ku e resultado aki. Nos ta un stap mas serka, preparando pa elekshon 2025, pero sigur protehando e privasidat di nos siudadanonan.